Аҳәса жәларбжьаратәи рымшныҳәа адунеи аҟны иазгәарҭоижьҭеи шәышықәса еиҳаны иҵуеит. Еиду амилаҭқәа реиҿкаараҿы ари аныҳәа азгәарҭоит 1975 шықәса раахыс. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аҳәса ирыдныҳәалеит Очамчыра араион ахадараҿы. Шьыжьнаҵы араион ахада иусурҭатә уадахь иаарыԥхьеит араион ахадараҿы аус зуа аҳәса зегьы. Дара дрыдныҳәало, араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Артемон Габелаиа ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи ааԥынра иацу аԥхарреи абзиабареи. Гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, дасу шәызҿу шәусқәа шәықәманшәалахо, шәҭаацәа шәара шәеигымкәа, абзиарақәа шәыман, аиаша азыҳәан иахьа ихьанҭоу аамҭа аан шәгәы камыжьӡакәа, абас еиԥш гәык-ԥсыкала шәус шәазнеины абраҵәҟьа шәахьҳавагылоу, еиҳараӡакгьы аидара шәара иахьшәықәыӷәӷәо, агәабзиара шәыман, агәамч шәыман, аҭаацәара иаламлац аҭаацәара анасыԥ бзиақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Шәхәыҷқәа шәара шәеигымкәа абзиарақәа шәыманы, шәаԥхьаҟа шәара шәусқәа, шәгәы, шәхы инадышәкыло абарҭқәа зегь шәықәманшәалахо Анцәа иҟаиҵааит. Адныҳәаларақәа иара убасгьы иҟаҵан араионтә еизареи абыргцәа рхеилаки рыхьӡалагьы. Ақәҿиарақәа аԥсҭазаара аҟны, аманшәалара, аҭаацәа иалоу, ҭаацәара аҟны абзиарақәа ирбо, абзиарақәа рԥеиԥш Анцәа иҟаиҵа. Аҭаацәа иаламлац иахьа абра ҳколлектив аҟны аҷкәынцәа иҳамоуп. Коллектив мацара акәӡамы. Иахьа ҭаацәа иаламлац ҳара ҳзы ҭаацәалара даара аҵак ду змоу усуп, демографиа ҳара убырҭ хашәырҭаартә еиԥш, абзиабара шәыгымкәан, аԥсҭазаара бзиа шәаԥхьаҟа ишәзыԥшны Анцәа шәҟаиҵааит. Шәыдысныҳәалоит шәыпраздник, шәгәырӷьо, шәыччо, ҭаацәала агәырӷьара есымша шәҩымҭақәа рҟны иҟало абзиарақәа шәԥеиԥшны Анцәа шәҟаиҵа, шәныҳәазаап, шәара аҿар шәнапы ҳануп, ԥхьаҟа ҳазгаша шәоуп, агәабзиара агәамч шәыманы Анцәа шәҟаиҵаат, шәныҳәазаап. Аҳәса рымш ааԥын иациааиуа аразҟы, аҿыцра есқьынгьы ишәыгымзааит. Аԥсабара иаанашьҭуа ахаара Анцәа ишәыгимырхааит. Шәхәыҷқәа шәыгымзааит, шәмаҭацәа шәыгымзааит, аԥсҭазаара бзиа Анцәа ишәиҭааит. Ҳазегь ҳнапы еикәыршаны, Аԥсны хәыҷы ҳгәы иҵаҳәҳәаны, абри аҟара ашәышықәсақәа, зқьышықәсақәа иргәылган, ҳабацәа, ҳабдуцәа иааргаз, убри пату ақәҳҵо ҳаҷкәынцәеи ҳаӡӷабцәеи иҭахаз зхы ақәызҵаз ахақәиҭра, убырҭ ҳхамышҭуа пату ақәҳҵо, бзиа ҳаибабо, ҳацәгьа еибамҳәо, ҳанеибабо аасҭа ҳанеибамбо ҳабзиарақәа еибаҳҳәо Анцәа иҳәаат. Иара убасгьы аԥаратә ҳамҭақәеи ашәҭқәеи ранашьан аҳәса аветеранцәа. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Артемон Габелаиа иазгәеиҭеит усҟан акыр ишқәыԥшқәазгьы, аибашьра адәаҿы иаадырԥшуаз агәымшәара ҿырԥшыганы еснагь ишыҟоу, ирзеиӷьеишьеит агәабзиара. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.